Kub kub, nyob zoo os. Hnub no wb mus tos peb ib tug phauj nws tuaj tim Mes Kas teb tuaj na. Nyob zoo npe. Tuaj tim Mes Kas teb tuaj na, nws tuaj ua si na yom, tuaj ua si tim no ces kuv thiab kuv tus phauj thiab kuv tus yij laug thiab kuv thiab kuv tus hlub thiab peb mus yom, peb mus tos pem tshav nyob hoom os, peb mus tos pem tshav nyob hoom na. No peb mus na, peb mus cia seb ib pliag kuv tus phauj tiag tiag mas nws hais tuaj txog thaum 9 moos 30 na yom, tab sis tam sim no peb mus yog 7 moos, ces peb mus ib txoj moos na yom, ces cia peb mus txog pem seb kuv tus phauj nws tuaj tau txug os. Kuv tus phauj thiab kuv tus yawg laus thiab nkawd tuaj Mes Kas teb tuaj na yom. Peb tsis sib pom ntshe tau 10 tawm xyoo uas peb mam rov qab los sib ntsib rau, rov qab los sib ntsib dua ib zaug na yom, ces peb mam saib seb lawv zoo li cas zoo li cas ntev ntev tsis tau sib pom na yom. Thaum tsis tau, thaum peb sib ncaim ces ntshe thaum ntawd kuv tseem yog me nyuam yaus thiab ces tam sim no ces nyias mus ua nyias neej tag, nyias mus nyob nyias qhov tas ces ntev ntev peb mam rov qab sib ntsib na yom. Zoo siab kawg na, zoo siab kawg tias hnub no kuv tus phauj thiab tus yawg laus lawv tuaj saib peb na, ces zoo siab ces peb mam sib, peb mam thaum mus txog pem kuv mam rov qab thaij ib lwm peb saib seb kuv tus phauj nkawd tuaj txog pem tsawg moo, peb mus nyob ntev li cas tos los yog tias peb mus txog ntua, los yog tias nkawd tuaj txog ntua thaum 9 moos 30 nkawd tuaj txog ntua na yom, los yog peb teb tos ntev tos luv li cas peb mam li sib ntsib ib pliag dua. Txoj kev mas pos huab tsis pos huab li os. Uas tau peb tuaj twb tsis pos huab li no, tam sim no pos huab tshaj. Wow, saib hauv xov tooj nws tsis tshua pum zoo ne yom, hais tias pos huab li cas tab sis mas saib tiag tiag sab nraum no mas pos huab tiag tiag li os. Peb mus yuav txum lauj. Wow, pos huab tiag tiag li na. No yog txoj kev peb tab peb mus pem tshav nyob hoom na. Pos huab tshaj. Ub, no yog peb tuaj txog lub tshav nyob hoom na, tshav nyob hoom no yog nyob Fab Kis teb na. No peb tab tom mus nres tsheb na yom, nres tsheb ces peb mam mus nyob hauv tshav nyob hoom tos kuv tus phauj lauj. Txoj kev zoo nkauj tiag tiag li os lawv txoj kev no. Zoo nkauj tshaj plaws li os, wow. Ub, zoo nkauj tshaj os. Muaj ib co me noog nyob nyob saum qaum tsev saud. Wow, txoj kev no haib haib os, zoo nkauj kawg. Ye sab tas tas. Cov hauv no yog cov chaw nres tsheb, cov neeg ua hauj lwm. No yog thaum koj mus tos tau cov neeg, cov neeg thaum ntawm lub tshav nyob hoom los na yom, ces lawv los nyob ntawm qhov chaw ntawm no. Wow, saib tias no, kuj tsis tau pum no yog lub tshav nyob hoom nyob Fab Kis teb na. Peb zaug uas kuv tuaj txug ntawm qhov chaw no. Ua tab tom 9 moos peb tos 30 nas this. Ua attention npe. Wow, wow. Haib kiag li os. Zoo nkauj kawg li os. Peb yuav mus nres tsheb peb mam mus nyob hauv tod. peb yuav tsum nyob no. Phub Kiab lawv tuaj nres ntawm qhov chaw no yog A2, yog A2, 2A, 2B, yog no. Phub Kiab nkawd tuaj qhov no, peb nyob ntawm lub no tos. No peb los nres tsheb os, los nres tsheb rau qhov chaw no. Los nres tsheb ces peb mam li mus nyob saud tos. Kuv tseem hais koob meej tias pom li no ces zoo li thaum ub kuv tuaj. Tuaj txug lauj. Bye bye. T'es sûr ? Ah, c'est l'arrivée là. Ok. Arrivée. Ils sortent par cette porte. Ouais. Lawv thiaj puav tias wb tuaj tos Phub Kiab. Phub Yias wb ne, tuaj tos Phub Kiab ne. Tus tub koj puas kam kuv koj ntsej muag na? Nkaus lawv cov mas lawv twb luag tias muaj ib tug no toob kas ces lawv khiav ces tso tom. Ua, nyob qhov no zoo nkaus zoo li ntawd. Ces lawv tsis zoo li, lawv tsis zoo li uas muaj ib co ces lawv los nyob saum no tos tuav daim ntawv yom. Chang, CHNG. D'accord. Ua. Zoo siab koj tuaj txug a. Peb los tsheb tsheb ne. Tab tom los mus si, tawm kiag pem tshav nyob hoom los mus na no na. Ub, zoo nkauj tiag tiag li os. Wow, zoo nkauj tshaj no. Kuv nyob sab no kuv thaij tau sab no tab sis mas sab tid zoo nkauj tiag tiag li os. Wow, zoo nkauj tiag tiag. Dans 200 mètres, au rond-point, prendre la cinquième sortie sur avenue Marceau. Lub pem hauv ntej nej pom no ces yog ib lub a nub xav vaj li nyob pem Fab Kis teb na yom, lub no na. Koj mus nce mus tau rau saum saud, koj mus saib tib si, koj mus nyob saum saud saib tib si tau ne. No ces lawv hu ua Paris, Paris los yog Paris thiab. Tag nrho cov sab tom no yog tej ntag nrho, zoo nkauj tshaj plaws li os. rond-point, prendre avenue Marceau. Dans 600 mètres, prendre à droite sur avenue d'Iéna. Nkawd twb xav xav ua cas nkawd phooj ywg lawv ho tsis los peb mus hnub no tus hlub yom. Kuv tuaj txog no yam nkawd ho tsis nres. Ua tab tom muaj neeg tuaj thaij duab sib yuav no. Wow, muaj hmoo tau ntsib lawv. Ib pliag ces peb yuav pum cov duab lawv sib yuav saud tiag. Ntawd yog ib lub tab laj peb yuav mus haus kas fes. No nws ua lawv ua ib yam ib lub hav zoov na. Thaij neb ntag, neb ib niam txiv las. Tsis ntev. Lub no ces thawj zaug peb tuaj ib yam thiab. Zoo nkauj, zoo nkauj. Lawv cov ib co condo thiab. Tus poj nus. Ua, Phoj Kiab, koj mus txog puag saud na, mas cua loj tsis loj mas ua koj ntses laj tas. Parce que vim hais tias saum ub ces nyob siab siab ces tau tau cua na. Neeg coob coob koj saib neeg mas pawg lug xwb os. Peb mus zoo peb tsis mus ua lais os. Peb nyam mus txug ces. Los, oui, peb los haus kas fes. Zaum cas tau tus hlub. Peb haus kas fes. Peb los noj tshais me ntsis, nyob Fab Kis teb ces peb noj tshais li no na. Nyob Fab Kis teb ces peb noj tshais nrog Fab Kis. Peb noj tas lauj, peb noj tshais tas lauj, peb cov tshais ces yog qhob cij xwb os. Noj tas qab tshaj los peb yuav mus nce saum no lauj. No lauj. Caum so. No no thaij zoo nkauj. Mus neb mus na, neb mus peb thaij neb. Ua. Mus koob os. Ub, pab me ntsis. Ua yog kawg, tib laug mas siab tsis siab li os. Cas li kuv tus rog luaj na. Koj saib nws. Tiag. Neeg coob tshaj plaws, muaj Suav, muaj Nyab Laj, muaj Kaus Lim, muaj Mes Kas, muaj ntau. Peb lug txug tom no lauj. Peb tab tom mus nrhiav qhov chaw peb nkag mus hauv tam sim no. No yog lawv kuaj peb cov na, cov ub cov no. Txog lawm, nkag kiag los hauv no lawm. Pog kiag, koj saib tag nrho cov no yog ua kaw. Tag nrho cov no los rau pem no yog tag nrho. Ua no yog lawv ua kwv, ua lais na, ua lais na, tom no yog ua lais na. Qhov no yog tag nrho cov no yog lawv ua kwv ua lais tos na, ua thaum tos yuav pib yuav nkag mus hauv. Tag nrho tej no, no yog peb twb muaj daim pib uas VIP, ces peb los sai sai xwb peb tsis mus ua ntej. Peb cov pib yog cov VIP os. Tsis ua li cas. Ua. Ua, kuv twb thaij cov ua kwv. Ua tag nrho cov no ces ua kwv ua lais na yom, ua lais na. Tau peb cov pib os. Tau peb cov pib os no. Peb caij lub liv thaum peb xav los los peb mam thaum peb nqis peb mam li los ko taw. Ua, ua. Ua no tas ces ib pliag peb mam mus caij nkoj puas yog? Peb mus noj su. Peb los nkag no, peb plaub leeg, ob tug tom no tsis mus, peb plaub leeg mus xwb os. Oui. Allez, merci. Mus ntej, mus ntej kuv mam thaij. Ua. Ua. Laj laj, laj laj mus pem ces ua lub no. Muaj ho. Ua tiag tiag. No, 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 cia ua txuj no lawv twb tsis tuaj ne. Tos nug. Ua. Yog kawg mas. Ua, ua, yog kawg. Hiav, ua ib hiav mas. Ua, puas yog, koj saib puas yog lub nqaij txawv kiag. Ib yam xwb, tab sis mas kuv yog neeg dub na, Phoj Kiab, es kuv tsis tshua pauv xim. Phoj Kiab, kuv twb rog ho. Peb los tos lub liv os. Peb nce los txog xab peb, xab ob os. Ib pliag peb mam nce mus xab peb puag saud. Thaij duab, thaij duab xwb na peb os. Nroog Pas Lis ces zoo li no. No yog peb mus ua lais os. Ua. Tseem ua thaj ko ces lawv yuav ntsia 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 peb ntag. Ub, zoo nkauj tiag tiag. Zoo nkauj tshaj os. Peb mus ua peb lais ua ntej. Qhov no yog peb los ua lais os. No yog peb los nyob hauv lub thib peb na lub no, tsaus ntuj nti na. Tos me ntsis, me ntsis, me ntsis thiab. Tos me ntsis no mas kuv nce tsis tau ntawd. Peb yuav nqi ntaiv peb mam mus nqi. Xab no tsis muaj ntaiv, xab no tsis muaj ntaiv. Ntaiv yog xab no tsis muaj ntaiv, lawv tsis pub nqi ntaiv, lawv tsis pub nqi ntaiv vim rau qhov txaus ntshai. Koj puas ntshai Phoj Kiab? Koj ntshai? Koj puas ntshai no koj na? Ok thiab. Ok los. Tus no mas tsis ntshai li. Peb tawm thiab los. Ua, nce li ntaiv mus saud, peb mus saud ua. Ua tus no mas ntshai tsis ntshai li os. Koj nrhiav dab muag koj nyob qhov no saib ces koj tsis tshua nrhiav, koj mus txog saud koj tseem nrhiav tshaj no. Allez, mus. Wait, let's see. No yog tsab kawg nkaus li os. Xov. Alo. Los. Ua, lub no tsis siab npaum lub koj has. Pog Kiab, kuv tsis ntshai dab tsi, kuv ntshai kuv tus xov tooj no ib pliag poob na. Ub, zoo nkauj tiag tiag. Kuv mam muab kuv tus khawm los khawm yuav plaub hau sov sov. Tuaj txug ntawd zoo nkauj kawg tus puj nuav. Le kuv lub tsho. Tab tom thaij duab na no. Kuv thiaj tau tias tseem ces neeg coob ces peb lawv ua tsev kim kim thiab twb tsib ti lawm. Peb nyob rau sab tod los sab pem lawm. Ab ua, ub, txhob ntsia hauv kuv rhiab qhov muag rau li os. Koj nyob qhov peb tag koj hais na. Koj puas xav yuav dab tsi koj cov baby na? Baby na. Peb mas yuav khob hau cawv. Koj hau cawv. Yuav mas poj kiab. Poj kiab koj xav tau ces ua, muaj ntau ntau. Pem Paris no ces lawv muag ntau txhua yam. Cov no los ho muaj ntau. Ua, muaj cov dai dai kav ces li no hauv thiab ntau ntau poj kiab. No peb twb nqis os, peb nqis os. Yog koj ntshai nqis ntawd ces wb mam rov qab los nce, kuv mam nrog koj los. Tsis plam. Ua, nqis tsis sab. No peb los txog xab ib, sab tim no ces yog tab laj noj mov yuav khoom noj sab tid. Mus ncig saib mas. Ua, lawv muag khoom thib laj lwg no koj puas xav mus saib? Ua, ua, khov tab sis mas ntshai. Tsis. Xav luag rau li. Saum no muaj tab laj noj mov, noj qab ci, haus kas fes loj tom no. Muaj tab laj noj mov, tab laj haus kas fes. No peb nqis los txog hauv av no, peb mas sab tsis sab. Ua, tsim nyog tiag tiag, xa phauj kiab ko taw tshee tas, muab siv daws tas li. Poob 1 kis lus. No yog peb tab tom los mus haus npias haus cawv ua si. Peb los tab laj no na. Lub lab no. Zaum lub haib no los. Peb cov poj niam peb zaum, peb cov poj niam peb zaum tim no na. Saib koj haus lub twg os? Phooj ywg, koj ne phooj ywg, koj haus lub twg? Cov no yog lawv ua lawm, cov npias no yog lawv ua lawm. Lawv ua lawm no. Npe koj haus lub twg npe? Kuv tias lawv tsis muaj cov kuv. Ua si me, tuaj txog Paris na. Ua, Yog nej mus haus nram. Koj saib kuv ob tug, koj tsis cog kuv ob tug, koj saib kuv tus, koj yev ob tug. Nws ces Paj Yias, los saib peb ua video. Los peb cov haus cawv no na. Tuaj Fab Kis tsuas haus lub no na, qab li qab, haus tag pw ntawm roj na. Paj Yias, koj lub nej puas tau tas? Tas, tau kuv hais lus ntau ntau na. Tsis kuv lub. Tau mas tau kev os. Saib Yij Laug, Yij Laug koj haus tas pes tsawg os? Kuv ces hais tsis haus tas. Ua los los. Tus keej tshaj plaws. Haus tas lub no, es haus tas lub no thiab. Npe koj ne? Yij Laug, Yij Laug haus tas ntau ib yam nkaus na. Ua nej ob leeg. A Lis, A Lis mus los, mus los, mus los, A Lis, A Lis. Paj Yias, Paj Kiab, ua video xwb. No yog cov duab hnub thib ib uas Paj Kiab nkawd tuaj txog peb thaij duab thiab peb ua si, no yog cov video peb ua si hnub thib ib na yom. Peb mam mus saib ntxiv rau daim thib ob na los yog daim video thib ob. Bye bye.